Hi mayam na paniroma sabiro habdo ngasidi paniroma puduna lae dalai paniromba aduga sizina ngasang steam na thongbo dune bako sigise aduga bora su laire adu sina ngasang paknam ne ko na bakhara su laire adu de mayam chaba horajiko umrok se thangjing yaman cái đấy luôn mà gì nè phải chọn nào à 하는 불안은 asang alam memangแม่ไม่รวมจะหอมนะ
하나 곱을 미크라래. Nữa chứ.
ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯦ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥꯅꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ